Bwana guest kamtoneni izinthu ziwili zithathu tabuyani kamtoneni izinthu ziwili zithathu tabuyani eh timu no ngudziwa kale timu simene machitophweketserapo yani eh lero yabwera timu yabwera timu eh tikambe zinthu ziwili zitatu timu guys kwanthu amene simukuidziwa timu ndi lero yabwera mati sibwera lero yabwera timu tikambe amwene kuli nkhani zingapo timu imafotokoza bwino lomwe nkhani mmene zayendera mmene zilili motsatenga mbali komano mmene zikuyendera hmm? Ndetakodoleni azanu kuti kuli timu uku mbwe yafika timu tawuleni nde takodoleni takodoleni makodoleni takodoleni hmm? Mwamenye kodokodo tamenyeni kodokodo kambe zinthu ziwiri zitatu apapo toniti balalikepo hmm? Suti tichitokhalitsapo yayi komano kuli nkhani zitatu hmm? Nkhani ina yatuluka madzulo omwe ano tuluka nkhani ina yafika kwa Tamiya uku yafika guys ine DCN guys DCN guys yeah komano tabwera tikambirane zinthu ziwiri zitatu guys tabwerani yes akuti tafika akuti we are here yes timu yabwera basi timu pachamati sibwera lero yabwera hmm? Lero yabwera timu akuti kopaiweyo timu yabwera pachamati sibwera lero yabwera timu so anyamata amalangizo ndithu anyamata amalangizo nde panopo timu kwanthu amene simukudziwa kuti timu ndi chani imeneyi ndi anyamata poyambapo inali anyamata amabodza nde inasintha inabwera anyamata amalangizo anthu ambiri akuidziwa si programu yachilendo yayi ngati kuli mapulogalamu ena amene akubwera mbuyo mwawawa mapulogalamu amene akubwera mbuyowa amenewo akubwera kuchokera ku programu imeneyi timu anyamata malangizo anyamata amabodza ndi amene original amene anayambitsa kaya mukuti kuli chani akudziwa ife kuti ina kuti original ya mabodza pataoni panopo ndiye kuti anayambira pa Low Profile Malawi ndi imodzi mwa peji yoyambirira kwambiri peji yayikulu kungoti ndi mashoes ake komano ndi peji yayikulu kwambiri okay yeah so tiyambepo chonchi guys mukudziwa bwino lomwe inuyo kuti ina kuti kunjaku kwavuta ndithu kunjaku kwawirira kunjaku kwachitika mtundu wina ndithu ndeno iyayi tapangeni share zanu kuti tili pano kuti tizionera limodzi ndithu yes so nkhani imene yavuta ili mkamwamkamwa ndi nkhani ya makawaka ya apostle amenewa ndithu ndi mkulu wina wake nde panopo malamulo ati mu samatchula mayina that's another thing lamulo lalikulu limene simatchula mayina komanso source yathu is always protected source yathu imene imatipatsa nkhani olokuti avuta bwanji source yathu imakhala protected sitimapiritsa kwina kulikonse sitimayitchula olati tilozetsa chipolopolo sitimayitchula source yathu okay so ndi nkhani yonena kuti ndi lamulo la timu siyamasewera I guess timu siyamasewera ngati kuli page kapena program imene yakhale kukambidwa kumbuyo koseku ndi timu kotero kuti anthu ambiri akumbukira mtima wala sapaso okay
nkhani imene yavuta kwambiri, nkhani imene yawirira, nkhani imene yaoneka kuti yagwetsa even mikoko yogona, ndi nkhani imeneyi ndithu ya apostolo ena akenso. Apostolo amenewa ndi mlangizi wamkulu, anthu ambiri anamudziwa ndithu apostolo amenewa atabwera pa peji ija ya Nyauyu, atabwera pamenepopo ndi malangizo, komano malangizo awo amakulowa m'baibulo, komanso ndikulowanso kubanjaku, komanso ndikulowanso kumene kukazogonanagonanako chani ndi anthu ambiri amadzidzimwe kuti kodi iwowa ndi kuti bwanji, ndi anthu ankakonda, anthu ankatsatira chifukwa cha malangizo awo ndithu apamwamba kwambiri. Anthu ambiri ndithu anali oti akapanga follow even kumene ku peji ya Nyauyu ndithu anafika kumene koko Nyauyu ndikunena kuti iye apangeni follow, ndi umene ambiri mwa ife ndithu tinapingira follow ndithu. Akuti kodi mwe akuti bwanji kodi umasowa chonche kwa anthu amene ah, um, okay, okay. Yes, so kwa anthu amene akudziwa ndithu makamaka. Yes, so apostolo amenewa ndithu anali munthu wamkulu kwambiri. Anthu amakamba za banja, ivi kubanja kwangaku mwakuti chachati amakhala akukamba ndithu za chikoka kwambiri. Anthu kumene kuti komano apostolo amenewa ndiye kuti akazi awo amanjoya kwambiri, akazi awo amabva bwino mmene akukambiramo, ndiye kuti akazi awo iyi zapamwamba kwambiri chani. Osadziwa mphuno salota kuti kuseliku kukuchitika zina kukuphikidwa zina apa ndi pakamwa pa chabwe podya za mchere, komano zakumbuyoku ndi zawekha tamando asiyu iwe ndamene ungauze anthu za program imene ndithu ya timu AA Anyamata amabodza. Okay, so uku ndithu kumachitika zinthu kumbaliko, ndiyeno ife silimadziwa, komano zinthu zimenezi zikuoneka kuti zinayambabe kanthawi ibe ndithu. Chifukwa zimenezi zioneka kuti panakali panopa paja amanena kuti masewero amabala mwana ndithu. Ndiyeno iyayi anapezeka kuti iwowa ndithu akukhala ndi banja lawo bwinobwino zonse kumalongosoka kumatani umalapitiza malangizo, anthu kumakonda, anthu kumakondetsetsa, iwaje ndi kumakondanso anthu enanso, akazi, amuna, anthu osiyanasiyana amapezeka kuti iwowa so kutani akuwakondanso. Ndi timu AA imafotokoza zonse mwatsatanetsatane. Ndiyeno chimene chinatsitsa dzaye kuti njovu ithoke nyanga, chifukwa chakuti iwowa ngakhala anali mlangizi koma amalangizanso kwinanso. Ndiyeno chinatsitsa dzaye kuti njovu ithoke nyanga ndi nkhani zomwezi zoti mukampatse wakuli surprise, mukampatse gift yoti asakuyembekezera, asakudziwa. Pamenepo ndi pamene ndithu chimene chinatsitsa dzaye. Ndiye iwowa ndithu apostolo anapereka mphatso yawo kwa mkulu wina wake woyimba, kunena kuti utenge mphatso iyi ukapereke kwa akazi anga akuti akazi anga akuti yali inde akazi anga amene ajala. Okay, chabwino, no problem, ndikapereke lita la tsiku lakuti. Ndiye woyimba uja anena kuti lelolo ndili munthu osangalala kwambiri chifukwa nditenga mphatso iyi ndikukayipereka kwa ndani, kwa akazi awo akuti kutchula tsopano mipaja iyo osadziwa kuti awawa ndi MG2 kuchokera ku MG1 kwinaso, chifukwa akanangasama iwo apabanjaso ndiye kuti kwinaku ndi MG1 kwinaku ndi MG2, mwaona. So uja okay, chabwino, ndiye ukapereka mphatso kumeneko ndi anthu kuona kuti uja walemba kunena kuti ndikukapereka mphatso kwa akazi ake akuti kwatchula apostolo aja dzina lawo bwinobwino chachacha. Iwe awati wadziwa apostolo awawo amatilangiza, amacheza nafe, zimakhala chonchi chani. Ndiye wati ali ndi mamuna wake wa mayi awa ali yetu ali yayi sizili choncho yani. Ndi anthu kuyamba kukumbutsa wewe utenga maskini choti chatata udzatumizira timwe udzatumizira uku, udzatumizira mwini wake mamuna, akazi awo ene mjiwadi udzatumizira uku, asukhala bwanji kenaka uja woyimba uja wapangidwa aleta akuti yani zimene zili muchotsani chotsani ndana zechotsa pamene paja, komano maskini choti ayenda kale vuvuvu, ma iPhone 14, ma iPhone chakuti ma iPhone 16, Samsung ndi zina zolero. Ndiye pamene paja basi mphatso ijadi munthu uja anakaperekadi bwinobwino, kukapereka popo zonse chani basi anthu tinakhala ngati kuti
tayiwala. Ndeno pachitikaso zinaso kupezeka kuti ripoti la pano lakani latuluka kuti iya apostolo ajatu ukakutani akukhala wokha iwo watu ndi mlangizi wamkulu koma nawo kamakulangizani mmene amanenera muja kuti kubanja ngakhale zitavuta bwanji osathawako iwo wanathawa mkazi walo zitavuta bwanji osamusiya kumuonetsera chikondi iwo wasanamuonetsera chikondi ano tibwabereka nokha ndi mkazi wanu musathawe anawo inuyo mukhale pamene popo kumulelere limodzi ana iwo akuthawa ziliko amathawa apostoli wino lamtododoka kuthawa banja kuthawa ana kuthawa udindo pamene pati anthu nanga inu mukulowera uku bwanji mmakhala uku ala ndukayitengera ndukayipanga ngongole ndukayendera ngongole kenaka lere anthu alondola apeza kuti akukhala wokha ala okay chabwino ndiye uja wapanga wa surprise uja analembaso pamene pachaso pa tsamba lake la chelo iyayi kuno lumu ikukudikirirani lumu yakuti thank you very much for the surprise chachani zikomo darling chachani waika dzina apostolo pamene pachita mamuna wamwini wake chonsecho pamaiwo aliso pabanja ndi anawo folo ndesirudziwa pa ukukwana kusitinafike kuti kodi afunika DNA ndani koma nuzu kuthekabe kunena kuti kufunikabe DNA kwa ana folo nkutheka kuti apostolo kumene kwana kamenyaso khondo zotheka ndithu zimene zomusakayikire so silinafike kumeneko ndiyeni upezeka kuti iwe yayi basi kuti hotere upezeka kuti kazi jaso kucha wathawaso na yeso amuna ake wanyamula ana wakalowaso kwina kwakeso wakalowa ku 12 so pano kumene kuja kupezeka kuti ngakhale anakalowa ifika amagwiranso ntchitonso mzimayi wakuti ku TVET kumeneko ndiyeno kumene kuja atalowa ndi akuti kuli wina wakenso mkhalakale m'bomamutu mwini wake chuma mkulu wa za chuma m'bomamu amene amalipirira amayiwo kuti wavuko osati apostolo waya kuli mkhalakale kumeneko m'bomamu amalipirira amayi ajalenti amapangira chilichonse uphatikiza pamene ndikuasitsa ntchito ku TVET asiyani ntchito chilichonse ndizipangapo mpano ineyo m'bomamu ndikupeza chuma chochuluka ndi makobidi atalatali simukuyenera upanganso mwinanso yani ndi uku kuchecha kwa apostolo uku wamkulu wa zachumaso m'bomamu kuwiri uku kuchecha uku kuti amayiwo ndama kumatenga umatisamalira ana folo ziliko ndiye pano pasitudziwa kuti kodi pana folo ena ndi waza mkulu wazo wali ndalama zitali m'bomamu kapena onse enawa ndi apostolo kapena enawa ndi amunawo anawo ndienienibe kapena zidakhala bwanji ndilile ndinakapita kukamenyetsa DNA abambo akhale chuwa nawonso apostolowa ngati anawuzanso kuti wamalizayo ndi wanu kapena wachiwiriyu kapena wachitatuyu apostolo akafulikanso akapangitso janiso DNA nayenso abomayonso afulikanso akapangitsenso DNA so kunena kuti ana amene ngati akudyetsa amayi awo anawo ndi anawo ngati anamuwuza kuti anawo ndi yake okha ndiye kuti afunikanso nayenso chani DNA maona so tonekaya okay. Okay. Yes. So ndeno mmene zikuonekeramo zikuoneka kuti yayi abambo aja aboma aja akudyerera amayiwa
awo apostolo akudyereraso andaliso amayiwa ndiye kuti amayiwa akulandira uku za apostolo za ulangizi ndi zina zotero komanso akulandiraso kuchokeraso kwa ndaniso kuchokeraso mbomamu kwinako alandireso kwa bambo ananu ake a nyumba tsopano mamuna amene ananena kuti pamavuto pamtendere nayenso alandireso kumene kujaso nanga sinayenso amafunikaso azipangaso sapotiso ana akeso nanga kungakhale mayi wacho ka nyumba iye sazithandiza amabwera azimayi kuti anawa akowa azidya chani ineyo amokhe koma ana akowa azifuna zakudya pano iwe wera so nkhaniyo yavuta kwambiri ndikunena kuti iyayi mmene zililimu ndithu apostolo akuyenera kukamenyetsa DNA kuti ngati kumene kuja anauza kuti anayenawa ndi anu adziwenso nawonso komanso uyu wambomayuso wachuma chitaliyu wa ndalama zake nayenso akamenyesonso DNA nawonso bambowa akhozongopangidwa kuti anafolosewa ndi anu osadziwa kunena kuti alipo wina wake amene amatani amagagada ndi anachoka amayiwo akhala paokha koma nonga khala paokha sakuli akwalipira lenti ndi chikhwaya cha mboma muboma lomweli ndithu muli chamakobidi aketu ndi chimene chikulipira lenti umeneko kweli ya 12 apostolo nawonso atidzimuka nde kutayikidwanso picture yoti apostolo atagwirana ndi zimayi amenewo nawonso chamboma mwinso chatidzimukanso zikukhala bwanji ndi chithunzicho cha apostolo ndi mtsikana ndi amayi amene wawa anafolowa chadzidzimutsanso anthu ambiri kuti chatuluka bwanji koma chatuluka khadi yayikulu ndi wati chatuluka atakwata pulani atagwirirana atu kugwirana kwenikweni atu apostolo mulangizi mulangizi watu mulangizi ananja mkaziyo akuti uyu decide chick number 2 amene number 1 ali kunyumbako nathawa azisamalirana liwiro la mtondodoka ndiye munthu akasamakundamizeni ubango yakula lubwa nakuzani nalowa live inake so nakuzani nena kuti anthu amadziwa zonena kuti anthu awawa kuyembekezera kuti apeza kuti zakuti ngakhale atakhala kuti iwo banja analithawa koma azikuzani zambachamo zabwino chanchani musadzatengere kuti ndimene ali koma anthu amatengeka ndakuti iwowa akazawa amanjoya chanchani achina koneksiwa amalongolola kwambiri ndekuti azikazawa amakhala pa phanthi sizimayenda choncho izi ndi zosiyana anthu amene timalongolola kwambiri ife pa social media kunyumba kwathu timakhala phe akati ukambale iwe ukambale koma amati mkazi umateli mkazi umagwira pakuti mkazi amafunika chonchi amafunika ndalama amafunika mapatsa chakuti amafunika osamukaniza chakuti ndi amene amakhala amene wawo vigawenga vilombo va watu vilombo koma akati panga chakuti kasambitse mwana iwe basi umugonja Mungu ukasambitsana osaimbana nazo yani amuna ndi amene waphokoso osati amuna azikhala ofatsa chanchana azikuzana azikulangizani ayi ndi zongoyankhula zimenezi ndi zongoyankhula kufuna ukukopani muziva ukoma muziona ngati kuti iwowo ndi number 1 taonani sopano mulangizi banja la mvula mulangizi wathawa ana mulangizi wathawa kazi yake mulangizi wakalowa kuti komanso to make things worse awawo anali mafamily friends kumacheza asanga umacheza mafamily friends mupita kuti ukacheza anthu ukacheza kwakuti akufa okay chabwino basi osadziwa kuti ukocheza kucha akangoyang'ana kumbali
mkazi uje akazi awo kangoyambana kumbali iwowa ndekuti ndi mkazi wina chali kumapyopyotana umakungoyang'anisana numapyopyotana pamene pali eh koma guys dziko lapansi eyetu ndiye nkhani imene yavuta kwambiri panakali panopa apostolo kayana kazi awo anathamangitsa kayana choka wokha komano samakhalanso kunyumba kwawonso iwowaso panakali panopa akukhala kwawokha ndithu akazi awawaso kunyumba kujaso kaya zinakhala bwanjiso kayana choka wokha kaya chalichali akukhalanso kwawokhaso komano ndi ogawana ndithu apostolo amaona ngati alipo okha komano apapa ndi pamene apostolo so adziwaso kuti kodi munthu uyu sinali ndekha kuliso wachuma chakenso mbomamo na mbene ndamene amalipira lenti ndi zina zotero nanga anasilanji ntchito ku TVET nanga chachachati zinthu zimenezo pamene palilitu pa Malawi kusiya ntchito kumakampani kusiya ntchito ndikumayena kuti ndingokhala housewife guys muzizwa kuti sizamasewera iya life inamangana pa Malawi inamangana inavuta kwambiri nde munthu kukusitsa ntchito kapena munthu usiya ntchito muzika po question mark waponda mwala ndi amayiwo anasiya ntchito nde manene amuja kuti pano sitimatchula mayina komanso nkhani zimene timakamba panova ndi za ma allegation nkhani yachiwiri ndi nkhani imene ya mkulu winaso ameneyo ndithu ndi mkulu wovuta kwambiri wotchuka kwambiri makamaka ameneyo ndi MC ameneyo ndi MC wotchuka kwambiri amene wavuta patani amene anatchuka kwambiri kuposa botolo la Vaseline madziwo eno Vaseline akanguti Vaseline kagule Vaseline mwana samafuzazo kuti utiso yani nkhani ina ndimene komano nkhani iyi tanene imeneyi malangizo athu kandanya mata malangizo athu ndonena kuti go and do DNA kwa ana aja ana amene akudziwika kuti bambo awo ndi enieni ndi awawa banja kumene anathawako ana awawa ndi awo enienidi apostolo awo enieni koma ukuku kwana folo kufika apostolo ali ndi anatatu ukuku kwana folo akhoza kupaka chitedze kumeneko ndikumakuyabwa mumtima mumene kuti ndi wanga kapena chanchichaka mukudziwa chochita ndetakuwuzani chochita kapangeni zochita komanso osamangotengera zilizonse malamulo akati uyu wakuti ayi mayang'anitsitsa awotu azanu so nkhani ya MC nkhani imene yafika povuta kwambiri nthawi zambiri chinthu chimene unachita koyambirira chimabwera kumakupweteka mpakana chifukwa kuti anthu amaluza trust anthu amatengera zimene zija ndimapitirira ndimanena mubwereza kuti zinthu zimangovuta koma banja loyambirira ndi banja mbambande okay banja loyambirira ndi banja lofunikira kwambiri why am I saying this ukakhala kuti iweyo wachoka ku banja asindulera kuti ngati mukuzunzika mukhalebe komweko yayi ngati imene zinene ndi apostolo umwenda ndi best friend wawo angoyenera kuchoka osakhalitsa yayi komano banja loyambirira banja ndikwanena izi chifukwa kuti ukachoka ku banja kuti kumene ungapite kulikonse kumene ungapite anthu amanena kuti nchifukwa chakana kusiya uja mistake yaying'onong'ono amene kuti chifukwa chakana kusiya hayi chifukwa chakawa kuti uja anakusiya ndiye zimakuwawa upangira kunena kuti kumene kuchako mwina unachoka iweyo chifukwa chakuti vuto linali nzakocha kaya ndi wamkaziyo kaya ndi wamuna vuto linali nzakocha komano ukapita kubanja kwachiwiri amangokukhoma pomwepo iweyo ndo makhala olakwika ndithu zikatere sanji yake imene chifukwa chakawa kuti uja anakusiya inu mnamusiya ndinetu ayi anakusiya iweyo mwatani ndiye zimangovuta ndiyeno autiko ndi timu ilipobe timu sidzatha timu malo ake ndomwe ano ilipo izikhalabe pano izibweranso amene imabwerera muja kudzakupatsirani nkhani za mabodza nkhani za anyamata amalangizo chimozimozi okay ndiyeno bwanji ndikunena izizi ndizonena kuti zachitika ndi MC ameneyu MC amene tikunenayo MC muzidziwa kunena kuti pache iyeyu anali ndi nkasi kuti angotsala
mawiki ochepa 1 week or 2 weeks kuti apange chinkhoswe. MC ameneyu anapita kwina kwakenso ndi ukagona ndi mkazi wina. Mm? Atagona ndi mkazi wina kumene kuja ndikupereka pathupi. Pano pathupi mkazi uja mwandiyimitsaro ndakuyimitsa bwanji ngati umayenda ala ndayima aliyayi iwe ziyenda abe kuyenda sina kuyimitsa kodi ndinu mwana patauni pano mwandiyimitsa kaya ndayima ala ukutanthauzaje ali ndiyoyembekezera ndili mpathupi ndili mkasitomaki chanichani ala nena zona alaye sine basi MC kukana sine iya inanga ndaliso ine mamuna amene ndikudziwa ndiwe wekha patauni pano. Ndikudziwa MC mmodzi amene anatani anadyerera kalibwasa amene ndiweyonso palibenso wina fali asine basi ujawo chabwino ine koma palibe vuto munakangovomereza kunena kuti tizipanga bwanji mabai yake mwanayo akabadwa ifukanda kuti mukutani mwapeza mkazi wina kupangitsa chikwati chachani aja ya ukhoza kupanga chilichonse chimene ungafune inu nthawi yogonana tinali malo amodzi tinagwirizana kuti iya izizi zikukoma ndithu tiye tisamavalenso chishango tisamadziteteze tizingochitapo ndithu umanchitapo basi latalata njeno pano mukanene kuti simukudziwa kanthu zoona MC uchalaye ukhozopita kwina kulikonse ndiye madziwa munthu ukatchuka kumalaiko ukatchuka umadzitenga kuti iweyo ndi dolo iweyo ndi shasha iweyo ndekuti anthu alisa kukudziwa anthu akakuti hello basi kuonekana kukugomera chanichani ujawo chabwino ndiona mmene ndingachitire basi kuchalichi anapita kuchalichi koyamba kulengeza koyamba ukwati wa MC kuno ndi wakuti alipo amene akuletsa anthu onse akuti akulibe kulengeza kachiwiri alipo amene akuletsa kulizi kulengeza kachitatu alipo amene akuletsa kulizi mtsikano chanangosunga ali kasitoma kikabakula pang'ono kulengeza kachinayi komatsoko maliza alipo amene akuletsa mzimayi uja kudzatulukira basi aline ndi kasitoma ka pregnancy adapereka ndi mkulu amene aje dzidzidzi mchalichi tinalengeza koyamba kachiwiri kachitatu kunkana Petulo koma kafolo ndiye kubwera munthu ali kuteko ineyo mmene ndilimba ndine woyima ndithu nayima iwowa amachita ujeni latala puleni ndowama puleni MC ala chabwino nangati tani chalichi muno popeza wa munthu wabwera basi ukwati wa next week kulephereka anthu analiraye mkazi uyu anali wachikondi winayonso amene amafuna mkwatire analira akubanja kulira chonse atakonzekera chonse mbuzi ng'ombe ataphayipha zimenezo MC anatchuka lo social media inakamba panopo olo social media timu imene akuidzi wanthu original timu inabwera panopo inakamba kunena kuti MC wina wakakhumudwitsa anthu mwakuti cha MC kumene kokwatatani atavuta banja basi nalephereka pamene paja asiyana komatu ngakhale wamusiya wachifwa ndumu mwakuti chani koma tibalena mobwereza kuti MC ama weekend iliyonse kwangoti kuli zochitika ndi MC kumakhala kuona mbina zosiyana aoneko inu anthu madana ndi Mr. Ronald kuti amabwera kumanena kuti todani mbina yake akugwedeza mama sana ine ndimangonenerera mbinayo sindidziwa kuti ili kuti sinakumana yoko ndimangonenako ine kungonenerera chabe sinzakumana nayonso mwina mbina imeneyo koma MC amayiona mbina ije ndimagawana manambala pompopompo anthu malimbana ndine mwanena za mbina zazimayi chifukwa chachani akugwedeza akunyekhulira akutele zomukokamba ziwezi si imene ndili so mkulu ameneyo MC amakhala kuona mbina zosiyana ndiye litatha pamene paja chikwati chalephereka
uja walengeza unena kuti yayi bambowa anandipatsa pathupi anandimitsa zinakhala chonchi sizingatheke not under my watch sizingatheke zimenezozo chanchani uja basi awapande game yakona ndi mmene basi uja anena kuti ineyo komano ndifana MC singavutike yayi ndi MC basi anapezeka kuti wamboyendera yake kutere gululu ndi mkazi wina dzina kundiwendani uja kudzatchula pamene pacha amalita mwakuti malita mwakuti okay chabwino ndiyenda kukonda ala iwe MC MC akuti ndi MC no problem ndibafuna anthu ngati niwe kumene basi tumbachiyapo kuyenda kutere kuthamanga osalengeza osabweretsa panopa osatiuza ife zithunzi chakulibisira kaye koyamba kenaka chimangoti tinangomva kuti chikwati chandana kuti MC ujayu anapereka mimba uku anamupangira ripoti kutchalichi uja amene anasiyana ndi mkazi oti 1 week chikwati chifuna chizichitika MC amene ujapeza chani mkazi wina nthawi yomweyi ali yetu pachoka nsako pali malo ngati pachoka uyu ndekuti uyuyu alowepo chabwino nanga ife titani tipita tikatani tikasupa tikalulutira ndi zina zotero basi ndimeneto amapanga zimene zichapa apanga pamene pachapo basi kumakhala apanga chikwati anthu anapanga ukwati anthu anakasupa anatani anthu aje kumakhala tosadziwa atu MC anaombera fiti m'manja anakakumana nazo kumeneko ndeza ndiwe yani sopano anakukumana ndi mkazi wodziwa chani odziwa game osewera magemu kawawa atu ndakuti kuna izinthu kumeneko MC ali ndikugona uchakuti ndikutuluka kaye ndibwerabe nthawi inayo basi ukapanga zina abwera adzapeza MC tulotapha basi ndiye moyo wako unakali umenewo moyo wako una lumenewo MC kuti moyo mbaji umakhala chonchi ndimona ngati mmakhalira limodzi kumagona malo amodzi kumatiyeli azukhala bwanji ala too late ndiye pano kuti atuluke kumene kucha MC kupezeka kuti kutani kumavutika anthu andiona ngati ndikuchita za uhule chani koma ationa kuti tsopano too much is too much la 40 lapitirira lofika chama 41 anaona no la 40 lomweli ndione kuti nditani nditulukeko mwaona ndiye basi mmene gome mini MC amatuluka kumene kuja kuti ineyo MC basi ndikutani ndikutuluka izi ndazituluka zandikwana basi ndi pali zambiri zimene zimachitika kuti tikambirana kutsogoloku koma kunachitika zambiri gome MC wapilira ko basi MC wapilira komano panopa wangoti enough is enough kaya anthu azinena kuti ndivuto ndineyo kaya azitani komano enough is enough ine basi katundu wanga ndakati ndamanga ndikupita basi upita kuti we mkazi ndine basi tipeza wina kutsogoloko mokuti basi ndimene mwapatulero mutu kuti MC lamukanika MC banja latha MC banja zinthu sizili chani sizili makola mmene zimenewa kukani kukhalira mwaona ndi nkhani yonena kuti siya pano yani ndi nkhani yovuta kwambiri komano yapo patangoyamba nangokutsegulani chabe kungokutsegulani chabe mudyo chabe kungokutsegulani mutu kunena kuti kunjako zimenezi kunjako nkhani sizikuyenda bwinobwino yayi komano choti mudziwe ndi chonena kuti social media zimene imachite unoko kukutentha ndithu mafu ngati ndikuona katukuta social media zimene imachita anthu amene simmadziwa munthu amene wayambira kuyikamba nkhani kufotokoza nkhani
kukhala pasi ndi kuyikamba nkhani amaoneka kuti iyeyo is right than the other party. Pati inayi ikamadzabwera imadzakhala kuti anthu atenga kale version yoyambirira icha. Komano I can bet you this time around poyamba pa general vuto la Gome la MC kutsegula zipi kwa mzimayi wina uja linali vuto lake analepheretsa chikwati chifukwa anapereka mimba anakangovomera kuti amen mimba mmene zililimu tiona kuti tirani tipanga bwanji tiona kuti tipanga bwanji koma inali vuto lake. Ukuku wachokako ukuku ndesi vuto lake wakakumana ndi zokhoma mwana wa munthu mbanja less than 2 years koma wakumana ndi zoti sanaoneko wakumana nazo kumeneko nde wanguganizo tani zochokako. Okay, nde pano panakali panopa muzimva zambirimbiri mwakuti hola kwandiwa kuti iniyo mukumbukira bwino lomwe sikaleso kwambiri kunachitika nkhani za mnyamata wina wake umene nkhani ya maaudio ija mukuyikumbukira inuyo mweziso sunatheso kunatuka nkhani ya audio mukumbukira inuyo anthu amene mukumbukira tanena kuti ine ndikumbukira nkhani ya audio ya mamuna ndi mkazi anena akumbukira ndani apa tanena ana amene mukumbukira ndikuwuzeni ndikukumbutseni akumbukira ndani tanenani kuti ine ndikumbukira nkhani ya audio munthu ndi mkazi wake ndisanayambe kuyiphwethula apapa ndisanayambe kuyiphwethula ndani akukumbukira nkhani ya audio akumbukira ndani kuti nena tanenani tu munthu ndi mkazi wake anthu osamanguti mamuna ndi oyipa mamuna oyipa akuti tukumbukira mwanda bwachita bwino kuti atitayiwala inu mwayiwala kuti nkhani ya audios inatuluka anthu osamanguti mamuna choyipa chimamuna chankhaza chimamuna chopanda mkazi chimamuna chakuti chimayenda mwinaso ndi wantchito chimamuna chanchani anthu ambiri anadada ndi mamuna anthu ambiri tu why anthu ambiri anapanga zimezija chifukwa kuti nkhani ija koyambirira inaveka yonena kuti mamuna ndi wankhaza. Mamuna uja anakakhala kuti analibe audios analibe chichonse chanchan pano tikunena panopa tinakamaninabe kuti banja lakuti linavuta chifukwa chachani chifukwa cha mamuna koma mamuna uja anangophulitsa audios audios mbwerekete mbwerekete phuli anthu osalanguti chinkazi choyipa chinkazi fiti chinkazi mwakuti koma mamuna amazunzika chachachani mwaona nkhani imene imatembenukira inangotembenuka samasoti ndi imenenso nkhani zambiri zimayendera pa social media pano nkhani zambiri zimayendanso choncho mukayimva koyambirira isanaveke kwinako oyipa amakhala winochi apapa ine sindinena kuti oyipa komano nkhani ya MC uyuyu wakumana ndi zokhoma koopsa mumoyo wako wakumana ndi zokhoma mikuyungwirima amangoyenera atani achoke basi akadzasangalala mwini wakeyo kutsogoloko mwina adzakuwuzani kuti kodi ndinakapirira izi nanga izi mukuziona bwanji. Anthu ena mwina anthu ena mukumbukira pa interview ya ine ana ndiuzapo kunena ana ndifunsa kunena kuti kodi iweyo bwanji sunafune kukwatira kumwe unaliliko bwanji sunafune kukwatira kumene koko akazi onsewa anali kumeneko ena azungu mwakuti nanena kuti anthu makolo ena amatumiza mwana kaya ndikunja kaya ndikumalawi komweko kuntumiza bwina kwakenso kuti akasinthe mwina akakhala payekha akasintha mwina akakhala payekha ameneyo asinthe akhale wina wake osinthika ife tatopa naye tasowa naye pogwira tilibe
nde iwe wachoka kwanuko wadzisungira umadza kumana ndi amene uja connection mwakuti ndakukonda ineso mwakuti basi ukati wayambika simudziwa kunena kuti kodi uku kwakuchokera kuti anali wotani amatani kumeneko kodi anachita kuntumiza kunja kuti mwina akapita kumeneko akasintha kapena nzabwinobwino kapena zinakhala bwanji iwe iyi ndapeza chinkazi ndapeza chimamuna mwakuti basi mukhala mwina pa banja paja mwayambapo 1 year 2 years basi mwina chauto udalitsane ndi mwana mmodzi kenaka ndimene umadzava kuti akasakunda kuti kapena muna akunda kuti anali customer wa pabwandiro ngati udziphero amene acha koma panopa anasintha komano ima kubandula ndi cautious ukava malo amene aja pa studio anali customer wathu amene aja pabwandiro anali kumataifa atimakumana na kumene kuchako mwakuti kazi wa munthu mamuna wa munthu amene so ndi mmene zimakhalira nthawi zina sikwenikweni kunena kuti sikunena autiza kutakumbukira za interview. Thank you very much. Sikwenikweni kunena kuti phuli nde kuti mkaziyo ndi mmene ukuyembekezerera kapena mamuna ndi mmene ukuyembekezera pamakhala zinthu nde ndi bwino ngati mufuna kukwatira kukhala kuti munthuyo mumudziwako ndithu pang'ono at least mukudziwako tina ta munthuyo kaya nka background kaya chanchani kaya mwakulirako limodzi pena pakenso kaya tina umadziwako osanguti bola ndakumana naye zimachitika kwambiri ndi zimene ndanena pasi ndiyo cautious imakubandula akuti awa makhala amarandalira ku bwandiro akuti awa amarandalira ku studio koma ndamunanga koma ndakazi yanga ndi olokuti uziganiza amene muja kunena kuti ndiyambepo chena it's too late wamenya kale machani olokuti ukayesetse ndobakhalanso ndi mathaso komano ndingokhala kaichochi kuli bwino ndikhale mmene ndilimo kuli bwino sadziwe ndi umakhala ndi mtima womakanakana ndili bobo kudakakaudwala nakadwala kale ndili bobo ileyo ndili vota tonene umadzimbitsa mtima komano zimachitika zimenezozo so ndi nkhani imeneyi ya MC wakakumana ndi zosakumana chifukwa chonena kuti iyeyu amatsara phuli kuona ngati kuti ndi chani ndi njinga osozoza kuti njinga mpagavu maona so sakambeza mbiri nkhani yotsatira ndi nkhani mwina yomaliza chidzulo chino ndi nkhani imene yachokera ku peji kwa Tamia kumeneko kwachitika nkhani kumeneko kwakambidwa nkhani yovuta kwambiri akuti amayi ena akenso kumeneko kaya ndi amayi amati amayi nditufukana ti shi akuti anamuuza iyeyo Tamia akuti Tamia ndifuna ndikudalitse komano ndikakudalitsa ndalamazo sindikupatsapo mpano ndikadzabwera ndi pamene ndidzakupatse ndalamazo akuti amafuna mudalitse ndi uja mundidalitsa bwanji komano ndisalandiriretu mdalitso wanji oyambobwera ndi mawu chabe alande ndikupanga posti ndikulemba kuti lero ndadalitsako uyu mwakuti chachachani munena zona letu ndimene ndimachitira anthu achisamalandiliratu alinde samalandiliratu amadzalandira ndikabwera kapena zina zika munena zona letu ndiye uja anadzidzimuka zona ndiye basitu Tamia uja wadzidzimuka la ndine sindimachita zimenezo ine ndikamapanga business zanga ndimatani ndimalandiliratu ngati mufuna mundilembe kuti mwandidalitsa mundipatse kaye chani cash ndilandire ndikalandira ndione kuti kodi ndalama izi zikukwanira pa mdalitso oti munthu angandilembe kumana kuti akundidalitsa ineyo pa ndalama izizi kapena ndimbwezere kunena kuti ndalama zachepa sizofika pa mdalitso izi zofika pa chani izi zingofika pa chitozo izi kapena ungofuna munthu pochukirapo ndi akuti iyo jowana kana mayasi ngati mufuna kundidalitsa mundidalitsepo pompano
Nde akuti basi ndimene anatenga la mwakuti ayo kukanaso bwanjiso chabwino ndiye basi usalembe khani komano basi zingotha choncho ala mapusa kubasi ndiye basi tamiyo wailemba uyamayi amene waye amayuza ndalama zawo mwakuti umafuna ndidalitsa ineyo koma kuti adzandipatsa ndidalitse pa ngongole chani koma sanatchule dzina amayiwo kaya ndani kaya ndiye inenso sindidziwaso koma kuti amadalitsa ndithu ndiye walembatu ndiye nkhaniyo ikuzungulira kwatamiyaku yavota kwambiri yavwata nkhaniyo yavwata ndithu anthu akukambirana anthu akupanga ena akutchula mayina mazewo pa social media pano pali anthu ena ake they don't care whatever they don't care akhoza kungobwera yolo panopo pa social media akhoza kungondipeza ineyo pa live panopo kunena kuti connect pachakuti pako they don't even care ana akhoza kungobwera connect ndima kukonda iweyo alibe nazo ntchito kuti iweyo ofira bwanji ino social media ndiye kumene kukula anthu akutchula mayina amayi amene acha abambo amayi popeza wati shi ndiye awo nkhani kumeko ili ndi amayi ndithu ndiyeno kuli nkhani ndithu kumene koko komano akuti amayiwo amadalitsa ndiye popeza nkhaniyo nangasi zovuta kwambiri koma ndikukumbukira ine Dremo analembedwaso kuti adalitsika milako so analandira zake kaya nzapa ngongolezo mwezo kaya chanchani situziwa kwa maono kula anthu ambiri amene okhangati akhala akulandira mdalitso umeneyo pa ngongole ndiye kaya akulandira kaya mukumbukira bwino lomwe ineyo ndikumbukira bwino lomwe ndinadzava nkhani imeneyo kuti ena kuti kuli wino wake yamdalitso sanalandireso nayeso anamuwuza unena kuti ndikakhala free nditani ndikuponyera yamdalitsoyo komano situdziwa kuti kodi panopa analandira kapena sanalandireni komano guys osalolera kukhala pa mdalitso wa ngongole ndicho linga choti mungopanga dzina lanu kunena kuti mwadalitsika iyayi guys mdalitso umabwera pompopompo mdalitso umabwera pompopompo osalimbana nazo iyayi komano nkhaniyo yavuta ndithu ine nakangopitaso tenga screenshot inu guys anthu mukudziwako kapena amayi amene amadalitsa koma palibe amene akutchulaso bwinobwinonso mayina ake onso palibe munthu amene akudula anthu ena akunena kuti connect ndiwe kwa misala chanchani ndimene anthu the people don't care about giving you names kaya chanchani they don't care ntwa yake this social media imafunika anthu amisa chifuna kuti akakutukwana iwe ungomvetsera pamene pachapo ukangopanga kuti uyankhire chanchani zinthu zina zimapezeka kuti zatani zasokonekera komano life that's how life is like guys mama nkhanizo zavuta kwambiri komanso mongochenjezana amene mukuyamba ndale pano pati zikamba zonse kayanza ndale akakugogoda pa ndale tizikambaso ngati mkati mwa weekend iyo anamiwa anagogoda ndithu anthu kumene anamiwa analira ndithu mokweza mayo kalanga ine dzandilanditseni kuno apolisa iwe palibe amako pano chani tikubwereka basi ndi anaponda ndithu anaponda analira mokweza anamiwa aliyese akukamba nkhani imene iyo mvetse chisoni kwambiri nde guys ndale ufunika osamala nazo ndale anthu ambiri samadya komano anthu amalandirapo ndalama pa ndale zikamachitika anthu ambiri amalandira ndalama zitali ndithu akhoza kupereka makobidi kunena kuti kapangeni zakuti inu kapangeni chakuti ndi anthu okapanga chinthu aja alibe nazo ntchito amakatanidi chinthu chicha amakapanga ndithu mosapangaso mopandaso upangaso chisoniso nde kumatuluka zikwanje kumeneko nde ndingokupemphani kunena kuti guys ngati muli ndi anthu owadalira muli ndi ana muli ndi chanchani there's always somebody amene amamenyerera ufulu komanso paliso anthu amene amatani amaphedwaso pomweponso ndenuyo musakhale mmodzi mwa anthu ophedwa chifukwa choti mufera Malawi ngati mutati mukufa kwakati kwanu kuli mphwamwamwa bola akoto koma osati yayi zokoma zili mtsogolo ngati zatamiyazi zoti ndikudalitse pa ngongole ayi guys
kanani kugwiritsidwa ntchito mwa njira imene olo mavotedwe kutsogolo fuliko kuganizira kawiri katatu osanguti basi chan koma analira ndithu anamiwa mayi kalanga ine mayi kalanga iwe mayo dzandilanditseni kuno apolisi yayi ame pamene paja iwe ife tina trainer koma sitina trainer dzaleletsa iwe timateteza dziko osati individuals koma amwene nde zinthu nkhani zake ndizovuta kwambiri komano ya timu guys pa nkhani zimene nakubweretserani ndi zimenezo ndithu nkhani zazikulu ndizonena kuti Apostle siya banja lawo komanso MG1 mbali naye MG2 nayeso anathawaso banja lakeso Apostle also anathawaso banja lawonso komanso MC awalira chokweza kwambiri wa mina chakwanuleka wadziwa zona kuti ngakhale zili choncho banja lingotha chifukwa MC yo chimene chavuta kwambiri ndichona kuti anthu akumujaje chifukwa cha zimene zinachitika pacha komano iye wangoti enough is enough kuli bwino ndichoke pano ndintendere zinthu zisanafike pachani paponda chimela ndiye basi wachokako komano zamtsogolozo za uli bwino akangopita mwina akalele mwana kuja kuti mwana uja pano anabadwa amene panonso mwina swaliso ndije nanga munthu umayitanidwa bebe daddy komano banja likukuvuta osangopita kwa kumeneko kubati ungopita kumeneko basi muzikalera ana limodzi ngenganina ndi atamia afuna landire akuti baja amudalitse pachani amudalitse pa ngongole ndiye akuti yeyo wakana ndithu kuti yayi zanu zimenezo makobidiwo ndimafuna komano pana kali pano pa ngongole ndimadalitsidwa cash olo ndikagulitsa galu ndi cash olo ndipezeke kuti mwina zonse zimakhala cash osati pa ngongole ya guys mwakomanonse ndathokoza kuti munabwera papa timu ili pano imabwera Tuesday iliyonse kumabwera timu no matter what mwakomanonse bye mukakhala ndi nkhani ndipezeni ku inbox mutifotokozere nomanso nkhani zonse zimene takambaso apapaso ndi mallegation phekesera chabe ndiye ngati winawe ungakhale kuti ine mwakuti ayi ndithu ubweretse umboni wa dzina lako pamene takutchulapo iweyo apo nkhani yositi makamba ya iwe timakamba nkhani yofanana ndi nkhani yakoyo nde iyayi guys Mr. Andy Samu akapeza mpata nawonso atijoine program imene mukuziwa kuti imabeba ndi Mr. Andy Samu kuti akhale pambalipa iwo kuyankhula ine kuyankhula program ndikumapita mtsogolo kuti tiyende chitsogolo mwakomanonse guys usiku wabwino kulikonse kumene muli bye